Ҫамрӑксенче пуласлӑх ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ҫавра сӗтел иртрӗ. Аслӑ шкулта хастар вӗренекенсемпе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов тӗл пулчӗ. Ыркӑмӑллӑх, спорт, ӑс-тӑн вӑййисем. Ҫак пӳлӗме пухӑннӑ студентсенчен кашниех ку е вӑл енӗпе ыттисенчен ӑстарах. Яш-кӗрӗмӗн аслисенчен тӗпчесе пӗлмелли те чылай. Кашниех хӑйне пӑшӑрхантаракан ыйтӑва хускатрӗ. Маргарита Сурикова аслӑ шкулта интеллектуаллӑ вӑйӑсен юхӑмне йӗркелесе пырать. Ӑмӑртусенче хутшӑнма хатӗрленмелли лаптӑксем кирлӗ тет. Вӗрентӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Сергей Кудряшов тата аслӑ шкул ректорӗ Владимир Иванов ҫак ыйтӑва тимлӗх уйӑрма шантарчӗҫ. Ыйту пани кӑна мар, ҫак ыйту ҫине хуравласа ӑна пурнӑҫа кӗртесси пирӗншӗн питӗ яваплӑ. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, паянхи калаҫу калаҫупа кӑна юлмасть, пурнӑҫа кӗрсе пымалли ӗҫсем те пур. Ҫавӑнпа та проектсем ҫырса, грантсем илсе, стипендисем илме май туса парсассӑн ҫамрӑксен кӑмӑлӗ те уҫӑласса шанатӑп. Ҫавӑн пекех пулас вӗрентекенсене пӗрлехи патшалӑх экзаменӗсен йышне ют чӗлхе кӗртни кӑсӑклантарчӗ. 2022 ҫултан тӗрӗслеве вӑтам шкула пӗтерекенсен пурин те тухма тивӗ. Ҫак улшӑну чӑнах та вырӑнлӑ, палӑртрӗҫ ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем. Теприсем вара университетра вӗренме пур ҫӑмӑллӑх пурришӗн тав турӗҫ. Ҫак университетра пирӗн питӗ нумай майсем хама кӑтартма, хамӑр проектсене йӗркелеме. Мана килӗштерекен сфера – медиа. Эп вӗренеп рекламӑпа пиар направленипе. Ҫапла та эпир университетра медиа направленине аталантаратпӑр. Тӗрлӗрен роликсем хатӗрлетпӗр. Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов студентсем аслӑ шкул тата общество пурнӑҫӗнче хастар пулнине палӑртрӗ. Уяв ячӗпе саламласа тав хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Борис Андреев.